Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula lapha ke seka niphathele indaba ke ngeqela ke leKaizer Chiefs. Nizawukhumbula into yokubana ke kuyahlengihlengiswa ke ngoku, kuyazanywa ke ngoku ke ukulungiswa phaa ngaphakathi, kulungiselelwa ke isizini entsha ke ezawuqala. Masingene ke ngohlobo ke baphulaphula ke siqale ke ngabadlali ke Kaizer Chiefs ke bakhululayo pha ngaphakathi abathathu. Sibala pha uRanga Chivaviro, sibale pha uSabelo Radebe, sibale pha uNjabulo Blom. uSabelo Radebe eKaizer Chiefs ke ibike yamlowuna ke yamkhuphela ngaphandle kule season ke sisuka kuyo ngoku, ithi ke ngoku iyamkhulula nje ngokupheleleyo, akazoba sabayiyo ke iplayer eqela ke leKaizer Chiefs. Singene pha ke kuNjabulo Blom, umfana omdala uphinda back pha kulizwekazi ke lapha eMelika, eAmerica, umfana omdala uChivaviro kumfana omdala ke eyakhe naye ke indima ke thande ke uba nzima, ngoba umfana omdala ke ulinikiwe na ithuba iKaizer Chiefs ke akho nzame ingazenzanga pha kuye umfana omdala, lemohlulile ke ijezi ke leqela ke leKaizer Chiefs. Njalo ke baphulaphula ke abanye ke abadlali ke ebasinikhumbuze ke nabo ke ekuvayo into yokubana ke bangaphuma pha ngaphakathi uqela leKaizer Chiefs ke nguGeorge Matlow, ibe nguNtware, ibe nguPotsane, ibe nguSamkelo Zwane. Mandikubalele ke uSamkelo Zwane umfana omdala eKaizer Chiefs icinga ukumkhulula ngeloan umfana omdala, ngoba ithi ke zininzi midfielder ke ezizawugaleleka pha ngaphakathi kuqela ke leKaizer Chiefs. Emveni kokubana kumfana omdala ke ebesevele ke nganandawo pha ngaphakathi icinga ukumkhulula ngeloan, siye pha ke kuthiwa kumfana kaPontsane naye umfana omdala ke eKaizer Chiefs ke icinga ke umkhulula ngeloan. Siye pha ke kuZitha Khwineka, umfana omdala naye kuyaboneka into yokubana ke iKaizer Chiefs ke icinga ke ukumkhulula ofumana ke amadlelo ahlaza. Siyeke pha ke kule ndodanyana ke yakwaGeorge Matlow, umfana omdala naye uzazibona ke selekhulwa iKaizer Chiefs, kodwa ke iqela ke leseCoconut United ke selisixhome lesandla lathi ke ubuGeorge Matlow ke iKaizer Chiefs iyamkhupha, bacenta ukubana ke awele kwezabo izandla. Sitsho kanjalo ke iseCoconut United sijonge pha uGeorge Matlow. Sigqithe nje okokugqibela ke baphulaphula ke iKaizer Chiefs yangena ke kumba ke kaPercy Tau, njengoba niyanda ukubana ke uPercy Tau lapha eMzantsi Afrika ziyatsho ke indaba pha ku-social media into yokubana ke Kaizer Chiefs ngapha, Orlando Pirates ngapha, liyavakala nale Sundowns igama, kodwa ke Kaizer Chiefs ke kayithetha ke malunga nomba ke kaPercy Tau, bathi ke abangxamanga kakhulu ngento kaPercy Tau, abakamdingi kakhulu, ngoba bathi ke balumkele ke into yabahlelayo pha kuKhama Billiard naphaya ke kuDoli. Bathi ke bathatha abo badlali baphinda bababhatala imali eninzi, emveni koko abo badlali abo zange babe nogalelo konke pha kwiqela leKaizer Chiefs. Bathi ke ngoku banexhala ke lokuthatha abadlali abangapha kwe-30 years ke emveni koko bazofuna ukubhatalwa kakhulu pha ngaphakathi uqela leKaizer Chiefs, emveni koko bangabi nanto ke bayifakayo etimini. Bathi ke apha kuPercy Tau basathanda ukubuya umva, kodwa bathi ke awunotsho into yokubana ke umntu ngeze umsayine, kodwa kangokubona bathi ke basahlehle umva kancinci apha kuPercy Tau, basacinga sabahlelayo ke esikaBilliard ke kunye ke noDoli. Njalo ke baphulaphula ke nani ke ningake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa kusubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.